Les fraises d'Émile Zola. Un matin de juin, en ouvrant la fenêtre, je reçus au visage un souffle d'air frais. Il avait fait pendant la nuit un violent orage. Le ciel paraissait comme neuf, d'un bleu tendre, lavé par l'averse jusque dans ses plus petits coins. Les toits, les arbres dont j'apercevais les hautes branches entre les cheminées, étaient encore trempés de pluie, et ce bout d'horizon riait sous le soleil jaune. Il montait des jardins voisins une bonne odeur de terre mouillée. « Allons, Ninette !» criai-je gaiement. « Mets ton chapeau, ma fille. Nous partons pour la campagne. » Elle battit des mains. Elle eut terminé sa toilette en 10 minutes, ce qui est très méritoire pour une coquette de 20 ans. À 9 heures, nous étions dans les bois de Verrières. Quel bois discret! Et que d'amoureux y ont promené leur amour! Pendant la semaine, les taillis sont déserts. On peut marcher côte à côte, les bras à la taille, les lèvres se cherchant, sans autre danger que d'être vu par les fauvettes des buissons. Les allées s'allongent, hautes et larges, à travers les grandes futaies. Le sol est couvert d'un tapis d'herbes fines, sur lequel le soleil, trouant les feuillages, jette des palets d'or. Et il y a des chemins creux, des sentiers étroits, très sombres, où l'on est obligé de se serrer l'un contre l'autre. Et il y a encore des fourrés impénétrables, où l'on peut se perdre si les baisers chantent trop haut. Ninon quittait mon bras, courait comme un jeune chien, heureuse de sentir les herbes frôler ses chevilles. Puis elle revenait et se pendait à mon épaule, lasse, caressante. Toujours le bois s'étendait, mer sans fin aux vagues de verdure. Le silence frissonnant, l'ombre vivante qui tombait des grands arbres nous montait à la tête, nous grisait de toute la sève ardente du printemps. On redevient enfant dans le mystère des taillis. « Oh, des fraises! Des fraises !» cria Ninon en sautant un fossé comme une chèvre échappée et en fouillant les broussailles. Des fraises, hélas non, mais des fraisiers, toute une nappe de fraisiers qui s'étalait sous les ronces. Ninon ne songeait plus aux bêtes dont elle avait une peur horrible. Elle promenait gaillardement les mains au milieu des herbes, soulevant chaque feuille, désespérée de ne pas rencontrer le moindre fruit. « On nous a devancés, » dit-elle avec une moue de dépit. « Oh, dis, cherchons bien, il y en a sans doute encore. » Et nous nous mîmes à chercher avec une conscience exemplaire. Le corps plié, le cou tendu, les yeux fixés à terre, nous avancions à petits pas prudents, sans risquer une parole, de peur de faire envoler les fraises. Nous avions oublié la forêt, le silence et l'ombre, les larges allées et les sentiers étroits. Les fraises, rien que les fraises. À chaque touffe que nous rencontrions, nous nous baissions, et nos mains frémissantes se touchaient sous les herbes. Nous fîmes ainsi plus d'une lieue, courbés, errant à droite, à gauche. Pas la plus petite fraise. Des fraisiers superbes, avec de belles feuilles d'un vert sombre. Je voyais les lèvres de Ninon se pincer, et ses yeux devenir humides. Nous étions arrivés en face d'un large talus, sur lequel le soleil tombait droit, avec des chaleurs lourdes. Ninon s'approcha de ce talus, décidée à ne plus chercher ensuite. Brusquement, elle poussa un cri aigu. J'accourus, effrayé, croyant qu'elle s'était blessée. Je la trouvai accroupie. L'émotion l'a fait assise par terre, et elle me montrait du doigt une petite fraise, à peine grosse comme un pois, mûre d'un côté seulement. « Cueille-la, toi, » me dit-elle d'une voix basse et caressante. Je m'étais assis près d'elle, au bas du talus. « Non, » répondis-je, « c'est toi qui l'as trouvée. C'est toi qui dois la cueillir. »« Non, fais-moi ce plaisir. Cueille-la. » Je me défendis tant et si bien que Ninon se décida enfin à couper la tige de son ongle. Mais ce fut une bien autre histoire quand il fallut savoir lequel de nous deux mangerait cette pauvre petite fraise qui nous coûtait une bonne heure de recherche. À toute force, Ninon voulait me la mettre dans la bouche. Je résistai fermement. Puis, je finis par faire des concessions, et il fut arrêté que la fraise serait partagée en 2. Elle la mit entre ses lèvres, en me disant avec un sourire. « Allons, prends ta part. » Je pris ma part. Je ne sais si la fraise fut partagée fraternellement. Je ne sais même si je goûtai à la fraise, tant le miel du baiser de Ninon me parut bon.
Le talus était couvert de fraisiers. Et ces fraisiers-là étaient des fraisiers sérieux. La récolte fut ample et joyeuse. Nous avions étalé à terre un mouchoir blanc, en nous jurant solennellement d'y déposer notre butin, sans rien en détourner. À plusieurs reprises pourtant, il me sembla voir Ninon porter la main à sa bouche. Quand la récolte fut faite, nous décidâmes qu'il était temps de chercher un coin d'ombre pour déjeuner à l'aise. Je trouvai, à quelques pas, un trou charmant, un nid de feuilles. Le mouchoir fut religieusement placé à côté de nous. Grand Dieu! Qu'il faisait bon là, sur la mousse, dans la volupté de cette fraîcheur verte. Ninon me regardait avec des yeux humides. Le soleil avait mis des rougeurs tendres sur son cou. Comme elle vit toute ma tendresse dans mon regard, elle se pencha vers moi, en me tendant les 2 mains, avec un geste d'adorable abandon. Le soleil flambant sur les hauts feuillages jetait des palets d'or, à nos pieds, dans l'herbe fine. Les fauvettes elles-mêmes se taisaient et ne regardaient pas. Quand nous cherchâmes les fraises pour les manger, nous nous aperçûmes avec stupeur que nous nous étions couchés en plein sur le mouchoir.